وأساتذتنا، وخصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدلي، ثم إلى أرواح أهل سلسلتنا، وإلى أرواح أهلنا، وإلى أرواح أهلنا، وإلى أرواح أهلنا يا الله، بنية القبول وبنية الوصول وبنية الشفاء ولقضاء الحاجات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Kemudian halaman yang ke-12, yaitu keterangan dalil. Itukah? Iyalah. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Kemudian keterangan dalil, yakni keterangan dalil qidam. Nah, jadi subuh ini kita memandir tentang dalil qidam. Arti qidam sudah, kemudian dalil qidam lagi. Mengapa kita jadi berhajat lawan dalil? Supaya iman kita jangan taklid. Nya iman itu ada dua. Ada iman taklidiyun, ada iman istidlaliyun. Ada iman itu taklid, taklid itu maumpati urang. Itu namanya imannya taklidi. Yang kedua ada iman itu istidlali. Istidlali itu imannya beisi dalil. Kalau bahasa lain sama ini, ada iman itu lisaniyun. Iman itu di muntung. Beiman lah. Beiman. Cuma di muntung aja, di hati belum. Nah, jadi yang kedua kena ada iman itu yakiniyun, iman yakini, iman yakin. Nah, jadi oleh karena itu kita belajar tafsir. Jadi belajar tafsir itu ada kalimat sama ini. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, aminu, hendaklah kamu beriman. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu beriman. Kan aneh toh, sekilas. Biasanya perintah, perintah itu kan fi'il amar. Biasanya perintah itu sesuatu yang belum digawi. Ya kan? Anu, berdiri, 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 berdiri. Menyuruh berdiri itu urang tuh belum berdiri. Entah beduduk, entah berabah. Jadi urang beduduk, urang berabah, ulun suruh berdiri. Berdiri, berdiri, berdiri. Kalau sudah berdiri kan disuruh berdiri aneh tuh. Urang tuh sudah berdiri. Berdiri, berdiri, berdiri. Jadi jar urang, berdiri kayak apa? Ini berdiri sudah. Nah, dinta. Jadi kada mungkin kan menyuruh sesuatu nang sudah digawi urang. Dinta. Makan, makan, makan. Berarti urang tuh belum makan. Munnya makan, apa disuruh makan? Dinta. Nah, berarti menunjukkan sama ini. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, aminu, hendaklah kalian beriman. Berarti menunjukkan iman yang disuruh bukan iman yang dipanggil. Berarti sama ini, wahai orang yang beriman nang masih di bibir, ayu pang beriman di hati. Nah, sama itu. Nah, jadi subuh ini kita memandir keterangan dalil. Jadi mudahan iman kita bukan di bibir, mudahan iman kita sampai ke hati. Amin. Jangan kada bedalil, jangan kada bedalil. Dinta. Apalagi kita zaman wayah ini, ampun maaf, anu, banyak guru-guru, nggih, artinya mun salah ikut gara-gara kada bedalil, nah kita bisa taumpati urang. Jadi perlu banget dalil tuh, perlu. Dalil tuh kekayaan hati supaya kuat hati. Nang bedalil nih gin kayak apa kah? Nah, gitu. Baampih sambahyang. Inta, baampih sambahyang. Ada aliran-aliran pengajian-pengajian kebatinan macam-macam. Sekalinya sembahyang kada lagi, puasa kada lagi. Kan aneh tuh. Nah, gitu tuh. Jadi hati-hati tuh. Hati-hati banar. Jangan kada bedalil. Anu, munnya bedalil, insya Allah kaya apa aja urang membawai kada umpat, kita bisi dalil. Bisi dalil. Katarangan dalil jikalau Allah tiada kidam. Jikalau Allah tiada kidam. Cuma kita sudah meyakini kalau Allah tu kidam lah. Ni jaka haja, jaka, jaka. Arwah jaka matian sudah. Jaka sumbung, jaka tingkir, jaka tarup. Ni jaka aja. Jikalau Allah tiada kidam, berarti Allah Ta'ala itu hudus, yakni baharu. Baharu. Karena kan kidam itu lawannya hudus. Dinta. Berarti mun Allah Ta'ala itu kada kidam, berarti Allah Ta'ala itu kan hudus. Karena kidam lawannya hudus. Allah kada kidam, berarti Allah tu baharu. Kalau Allah baharu, sambungannya pulang. Nah, kalau Allah baharu, pasti ada yang memperbaharui, yakni muhdis. Karena di dalam kaidahnya sama ini. Kullu hadisin mubtakirun ila muhdisin. Kullu hadisin, setiap sesuatu yang baharu pasti berhajat lawan orang yang memperbaharui. Setiap makhluk pasti berhajat lawan khalik. Setiap dicipta pasti berhajat lawan yang mencipta. Itu pasti sama itu sudah. Berarti munnya Tuhan kada kidam, berarti Tuhan baharu. Munnya Tuhan baharu, berarti Tuhan berhajat lawan orang yang memperbaharui. Nah, biasanya yang memperbaharui itu Tuhan. Ya kan? Muhdis itu pasti khalik. Kalau ada muhdis selain Allah, berarti ada dua Tuhan di alam ini. Berarti dua kena Tuhan. Mengapa garang jadi itu? Kan Allah sudah Tuhan. Sedangkan Tuhan tadi baharu. Munnya Tuhan baharu, berarti Tuhan berhajat lawan orang yang memperbaharui Tuhan. Si muhdis. Nah, muhdis itu berarti Tuhan. Berarti Allah sudah Tuhan. Berarti ada orang selain Allah jadi Tuhan. Berarti dua Tuhan. Ni umpama nih lah, ni umpama. Anu jaka, jaka, jaka. Anu jaka umpama. Nah, dinta. Nah, napa sambungannya? Kalau ada dua Tuhan, apalagi tiga. Dua aja nah. Yang memadahkan Tuhan dua itu Majusi. Ulun melihat di dalam kitab Dasuki, Majusi itu menuhankan dua. Satu Tuhan terang, yang kedua Tuhan gelap. Inta. Jadi ada Tuhan terang, ada Tuhan gelap. Inta. Tuhan gelap itu Tuhan perusak. Kalau Tuhan terang itu Tuhan memberi manfaat. Oleh karena itu kan Majusi itunya menyembah api. Karena api itu terang. Nah, dintu. Jadi kada aneh Majusi itu menyembah api. Jadi Tuhannya dua, Tuhan terang dengan Tuhan gelap. Dinta. Dua haja kada patut Tuhan, apalagi tiga. Dinta. Tiga Tuhan kada patut. Kebanyakan Tuhan kada bagus. Tuhan, Tuhan, Tuhan tu. Hantu jadinya. Tuhan, Tuhan, Tuhan tu. Nah, dinta. Dua aja. Nah, seandainya ada dua Tuhan, pasti hancur ini alam. Alam ini hancur. Nya sama ini kaidahnya. Inya kada mau takumpul dua jagau. Nggih. Di mana haja kada mau takumpul dua jagau. Nya kada mau takumpul dua sukun. Takumpul dua jagau, takumpul dua sukun. Kalau takumpul dua sukun, nyata kada kawa dibaca dahulu lah. Kada mau takumpul dua jagau, munnya takumpul dua jagau, daur alam. Dinta, siapa nang diumpati? Nah, dinta. Jadi oleh karena itu, ampun maaf, ampun maaf lah, berumah tangga, berumah tangga mintuha Dan kuitan jangan umpat maatur rumah tangga anak. Semitu aja pasan. Sekali lagi. Nggih. Kita jadi kuitan, kita jadi mintuha, pasan sebuting. Jangan umpat maatur rumah tangga anak, jangan umpat maatur, menyupir. Nggih, kalau memberi saran, memberi pendapat, memberi arahan, boleh. Cuma munnya maatur jangan harus ini, jangan. Inta anu nak ai ini ini nah, cuma terserah aja. Inta. Mengapa gerangnya mun mau tadua supir? Mutur tu tabalik rajin. Ya kalo, saikung banting kiri, saikung banting kanan. Ya mutur tu tabalik. Dintu jua mau rumah tangga, laki manyupir, mintuha umpat manyupir atau kuitan umpat manyupir, biasanya rumah tangga anak tu bisa pisahan. Anu, tadua supir. Intan. Ini masigit nih nah. Atau pesantren. Munnya mau tadua pintar. Mun mau tadua pintar. Nah, ya nang maulah masigit baasa ta. Ya nang maulah pesantren baasa tu itu ta. Anu inya pacah. Pintar. Pacah. Jadi oleh karena itu al-amir itu wahid wal baqiyah ma'murun. Pemimpin tu satu, yang dipimpin tu sisanya. Munnya mau ini memimpin, ini memimpin. Nah, kita sembahyang hajat, sembahyang hajat. Jadi imam nih sembahyang hajat. Rupanya kiblat itu arah ke padu. Ruang tamu, kiblat itu arah ke padu. Di padu ni daur bebinian. Nah, bebinian ni terkadang inya cuma bebinian di tindak tu bagus. Yang sana gitu tuh nah. Nya bebinian tu terkadang nya handak maatur. Anu, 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 kacauan, anu, piring, anu, anu, aja. Lalu daur. Seorang rahatan sembahyang hajat, inya bericau di padu. Linta. Anu, manusianya mau ini handak maatur, nih handak maatur, nih handak maatur, nih handak maatur. Anu, ulun yakin daur alam. Anu, ribut ke jurang. Coba nang saikung aja, nang lain inggih pun aja. Nah, nyaman banget rumah tangganya kah, supirnya kah. Nah, termasuk langit bumi. Mengapa Tuhan itu satu? Mengapa Tuhan tuh kada dua, apalagi tiga? Karena Tuhan tuh munnya berbilang langit bumi ini hancur. Contoh sama ini. Ujar Tuhan A, ujar Tuhan A, pagi ini hujan Banjarbaru. Ujar Tuhan B, jangan hujan, urang belajaran, kena kada turunan. Umpama contoh, kada jar Tuhan A, hujan, aku handak mauji. Nggih, rajin kah kada kah? Ujar Tuhan B, jangan diuji-uji, nya pasti kada rajin sudah. Ini umpama imunisasi dahulu. Ah, dinto, bakalahi Tuhan kada cucuk, bakalahi Tuhan. Nah, dinto. Jadi kada cucuk. Dinto. Jadi nang langkar tu saikung amir, sisanya sami'na wa ata'na. Nang ngalih ni ini umpat maatur, ini umpat maatur. Dinto ini. Anu ja biluk kiri, salah biluk kanan nang pas. Kada biluk kiri, kada kanan. Nah, tu mau tu sasat badudua tu. Nah, dinto. Jadi oleh karena itu alhasil seandainya ada dua Tuhan, langit bumi hancur. Ternyata sambungannya, ternyata kada hancur. Nah, kada hancur. Langit kita utuh ja, bumi kita utuh ja, kada hancur. Berarti tiada muhdis selain Allah. Berarti kadada Tuhan selain Allah. Cucuk di dalam Al-Quran, coba buka Quran. Lau kana fihima alihatun illallah. Jawabnya, la fasadata. Kalimahnya lau. Lau itu harful imtina lil imtina. Harful imtina ussaniyah, anu, lil imtina'il awal. Seandainya di langit, di bumi ada Tuhan selain Allah, seandainya, Niscaya langit bumi hancur. Ternyata langit bumi kada hancur. Berarti munnya langit bumi kada hancur, natijahnya, kalau orang belajar mantik, natijahnya berarti di langit bumi ini kadada Tuhan selain Allah. Ini ulun ulang lah, ulun ulang. Ini Quran, ini Quran. Lau kana, lau kana, seandainya ada, fihima, di langit, di bumi, alihatun illallah, Tuhan selain Allah, jaka-jaka. Seandainya ada Tuhan selain Allah, jawabnya, lafasadata, niscaya langit bumi hancur. Munnya ada dua Tuhan, apalagi tiga, langit bumi hancur. Ternyata langit bumi napa? Hancur kada? Langit bumi kan kada hancur. Berarti munnya langit bumi kada hancur, berarti dalil Tuhan tu berapa ikung? Saikung. Karena munnya dua, napa tadi? Munnya dua hancur. Ternyata langit bumi kada hancur. Berarti munnya langit bumi kada hancur, berarti Tuhan kada dua. Mun kada dua, saikung. Mudahan paham. Ini namanya dalil akliyun, dalil mantiqiyun, dalil mantiki, dalil akli menunjukakan Tuhan itu kada berbilang. Jangan Tuhan dua, jangan Tuhan tiga ampat, dua pun Tuhan kada. Alhasil Tuhan tu satu. Tuhan tu satu. Tuhan tu satu. Rumah tangga saikung ja nyupir, mutur tu saikung ja nyupir, masigit ni saikung ja nyupir. Munnya mau banyak menyupir, muntungnya bisa maulah masigit baasa. Nah, dinta. Itu sudah kaidah alam sama itu. Dinta. Nah, kemudian pulang sambungannya. Maka tiada muhdis selain Allah, berarti Allah tiada baharu. Kalau Allah tiada baharu, maka nyatalah Allah bersifat qadim. Karena isbat sesuatu setelah nafi lawan itu sesuatu. Jadi mengisbatkan sesuatu pasti menafiakan lawan sesuatu. Dinta. Kan Allah kada hudus. Berarti munnya kada hudus, isbat lalawanannya. Allah kada hudus, berarti munnya kada hudus, berarti qadim. Kesimpulan sama ini aja, Allah Ta'ala itu qadim. Mengapa Allah Ta'ala itu qadim? Allah Ta'ala itu kadada awal. Jawabannya, karena tidak ada Tuhan selain Allah. Itu jawabannya. Nah, berarti menunjukkan langit bumi ini menunjukkan Tuhan itu satu. Dinta. Oleh karena itu, alam diambil kata-kata alamat, alamat itu tanda, tanda apa? Ala wahdaniyatih, atas wahdaniyatnya Allah. Karena munnya mau Tuhan itu berbilang, langit bumi hancur. Yang memadahkan hancur Allah. Lau kana fihima alihatun illallah lafasadata. Seandainya ada di langit atau di bumi ada Tuhan selain Allah, berarti dua Tuhan atau tiga Tuhan. Jawabnya lau, lafasadata, niscaya hancur langit bumi. Ternyata bumi kada hancur, berarti dalil menunjukkan Tuhan itu saikung. Macam itu dalilnya. Anu, mudahan mati beriman. Jangan mensyarikatkan Tuhan. Dinta. Tuhan tu saikung ja. Kada dua, kada tiga. Apalagi banyak Tuhan maginnya ai. Nya ada agama tu banyak Tuhan. Dinta. Warik, warik jadi Tuhan. Gajah, gajah jadi Tuhan. Apalagi nih? Tikus, tikus jadi Tuhan. Apalagi yo? Ular, ular jadi Tuhan. Sapi, sapi jadi Tuhan. Jangan dicari agama nang mana kata. Banyak banget pang Tuhan. Rupanya Tuhan tuh betajali di sapi, betajali di ular, betajali. Kada mau kaya itu. Kebanyakan Tuhan tuh siapa? Nah, gitu. Jadi sekali lagi, Tuhan itu kada hulul, kada itihad, kada banyak, Tuhan itu satu. Karena munnya Tuhan banyak, kacau. Langit bumi ini kacau. Nah, sudah. Hikayat, ada kisah. Pada suatu hari, ini berarti kisah bahari nih. Datang seorang doktor Nasrani. Nggih, tabib, tabib, doktor. Cuma sidin ini Nasrani. Berarti agamanya agama Nasrani, agama Isa. Agama Nasrani. Yang cerdas, yang pintar. Nyata ai doktor tuh pasti pintar. Munnya kada pintar, kada boleh jadi doktor. Pintar. Mati urang. Jadi doktor tuh harus pintar, harus cerdas. Pintar. Lawan doktor nih paling, apalagi doktor bedah lah, doktor bedah ini hampir-hampir banyak laki-laki lah, gitu, doktor bedah. Nya lelaki ini fokus pang, gitu. Kalau bebinian tuh inya kawa mencabang, utak anunya tuh besar, kulit anunya tuh. Bebinian tuh di dapur, coba lihat di dapur. Di dapur tuh bebinian sambil menyanga iwak, sambil belap lantai, besesapu, sambil nyuapi anak kawa inya. Bebinian nih hibat. Sakali begawi tuh kawa 1000 cabang. Kalau lelaki tuh munnya satu sebuting ya. Ini tetap, itu pang lelakian tuh. Sebuting inya fokus. Munnya nyupir, fokus nyupir. Kalau bebinian munnya menyupir tuh banyak banget inya nang dilihatnya kiri kanan. Kucing menyubarang aja inya pinandu. Nah, itu. Jadi cucuk ai dokter bedah tuh laki-laki, jadinya fokus, fokus itu nah, fokus. Kalau bebinian jadi dokter bedah, kasih kaingatan nang bakalahi di rumah, habis tagunting parut urang. Atau anu gunting gugur di parut. Jadi bahaya jua tuh lah. Nah, jadi dokter Nasrani ini pintar. Cuma itulah karena zaman Nabi Isa tuh kan mukjizat Nabi Isa tuh zaman kedokteran. Kayak Nabi Musa, Nabi Musa itu masanya zaman sihir. Jadi mukjizat tuh kayak tongkat jadi ular, tangan ini dicalok ke kantong, diangkat tangan ini bercahaya. Nah, gitu tuh. Jadi lakon kayak sihir, cuma lain sihir. Nah, dintu. Zaman Nabi Isa itu betetambah harat. Masalah kedokteran tabib tuh harat. Jadi Nabi Isa itu jangan nang urang nang garing, nang mati aja hidup. Nah, itu kan itu keistimewaan mukjizat. Kalau Nabi Muhammad itu masanya zaman syair, zaman sastra. Jadi mukjizat Nabi Muhammad itu Quran. Nah, dintu. Itu pang masanya sama itu. Anu kita doakan mudahan guru-guru kita murah rezeki, amin. Gitu. Gitu. Kita akhir zaman nih kayaknya urang handak basugih-sugihan berataan. Jadi kayaknya guru tuh patut aja beduit. Ginta. Nang nyata dulu kada mengharap amplop urang sama itu. Nah, ya Allah, kada mengharap amplop urang sama itu. Bahkan munnya kawa guru yang keluar duit, nah bantu urang. Ginta. Jadi ilmunya keluar, duitnya keluar, itu nang langkar. Gitu. Mudahan kita dimurahkan rezeki seberataan, amin. Karena mukjizat tuh biasanya sesuai lawan anu masanya, sesuai lawan zamannya. Jadi dokter Nasrani ini cerdas, pintar. Datang ke mana? Ke Khalifah Harun Ar-Rasyid. Khalifah Harun Ar-Rasyid ini di dalam kitab mun kada salah, kada hilap, sejaman dengan Imam Malik. Imam Malik tuh gurunya Imam Syafi'i. Sejaman lawan Imam Malik, Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid ini beucap, "Imam Malik di Madinah nih. Kayapa kitab pian Muwatta, hadis Muwatta? Kayapa hadis Muwatta ini, nggih, hadis Muwatta ini ulun citak. Ulun, kita salin, kita citak, kita kirim ke seluruh dunia, kita seluruh negeri Islam. Sebagaimana Utsman bin Affan, mazhab Utsmani, menulis Al-Quran lalu dikirim." Ulun kepingin, ujar Imam Malik, kada usah jar sidin. Karena Nabi, anu, karena sahabat-sahabat Nabi Muhammad itu masing-masing di benua, di benua masing-masing ada meninggalakan tabiin nang alim-alim. Nah, itu tawadunya Imam Malik. Dinta. Bahkan Harun Ar-Rasyid ini pernah handak mahancur Ka'bah. Handak mengganti Ka'bah nang ada kah? Cuma Imam Malik kada memberiakan. Mengapa gerang? Nya kaya ini. Ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam merebut kota Mekah. Ketika Nabi Muhammad merebut kota Mekah, orang Mekah banyak masuk Islam. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Banyak masuk Islam berbondong-bondong. Nabi kita berucap, nggih, riwayat Siti Aisyah. Aisyah berarti mendengar. Nah, dinta. Aku ni jar Nabi Muhammad sebenarnya kapingin maubah Ka'bah ni nah, nang kaya Ka'bah bangunan Ibrahim lawan Ismail. Ai. Karena Ka'bah nang ada itu, Ka'bah nang ada nih, Ka'bah nang ada itu adalah ulahan urang Arab nang hancur ketika Nabi kita Muhammad beumur 30 tahun tuh nah, kurang lebih 30 tahun. Nggih, ada kalau Nabi kita maandak Hajar Aswad. Itu Mekah itu banjir. Banjir ganal maulah Ka'bah tuh runtuh rumbih. Runtuh rumbih. Nya posisi Mekah Ka'bah itu posisinya di dataran rendah. Ulun lihat di dalam kitab tuh namanya Tihamah. Jadi Mekah tuh ada dua, ada dataran tinggi namanya Najd. Najd, Najd itu ya arah ke Jeddah. Jeddah tuh Najd. Nah, Ka'bah itu posisinya di Tihamah. Tihamah itu dataran rendah. Oleh karena itu Makkah itu bisa banjir, nya rendah. Rendahnya, rendah. Sama Madinah, Madinah itu dataran rendah jua. Tihamah namanya. Kalau dataran tinggi ya arah Masjid Quba. Mudahan kita umrah haji barataan, amin. Itu tuh Najd, Najdnya Madinah. Pintar. Kalau kita Banjar nih barangkali Tihamah Banjar ya, Hulu Sungai, Barabai. Nah, banjir tak? Nya rendah. Barabai, Amuntai, Kandangan, Nagara itu Tihamah, Tihamahnya Banjar. Kalau naik ke Rantau, nah Rantau mulai ada gunung, ada batu bara. Ya kan? Naik ke Banjar, apalagi ke Pelaihari, ke Tanah Bumbu. Itu Najdnya, Najdnya Kalimantan Selatan. Mudahan paham insya Allah. Nah, jadi rupanya tahun itu banjir, runtuh, lalu bubuhan orang-orang kaum jahiliyah, Nabi kita kan belum umur 40, gotong royong maulah Ka'bah. Cuma nang langkarnya zaman itu yang dipimpin oleh Abdul Muthalib, sidin mengumpulakan dana cari duit nang halal. Jadi membangun Ka'bah tuh cari duit halal. Nah, jadi penting banget halal tuh penting. Bangun pesantrennya kah, masigitnya kah, majelisnya kah, nang apa kah, halal tuh penting banget. Mengapa gerang? Karena munnya duit halal, orang tuh hadir ke majelis ilmu tuh kepingin. Cuma pian jangan mantuhumah sama ini. Aku ja napa ja kulir ka langgar yu jar. Kulir ka masjid. Kayanya ja langgar kita ni kada halal. Nah, saurangnya nang kada halal. Langgar disalahakan. Nya ada nang kaya itu manusia. Cuma sama ini dahulu, kita membangun apa haja, masigit kah, majelis taklim kah, pesantren kah, langgar kah, masigit kah. Anu, sebenarnya usaha pun sama. Usaha halal, duit halal nomor satu. Halal di situ. Jadi Abdul Muthalib tuh masya Allah. Ketika mencari mengumpulkan duit halal, lalu kada cukup. Jakanya sunyaan dikumpulakan cukup ai. Cuma Abdul Muthalib ini cerdas. Sidin mencari duit halal. Lalu bangunan Ka'bah tuh berandah. Berandah dan bangunan Ka'bah tuh bahalus. Bahalus. Halus. Dinta. Oleh karena itu Siti Aisyah, Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, ulun Nabi Muhammad kapingin banget sembahyang di dalam Ka'bah tuh nah kapingin. Ulun kapingin sembahyang di dalam Ka'bah." Siti Aisyah tuh ditarik oleh Nabi Muhammad, dibawa di Hijir Ismail. Sembahyang di dalam Hijir Ismail, ada nang bakurung, bakurung. Nang dirabutakan urang di Makkah tu kan Hijir Ismail. Kalau di Madinah kan Raudhah. Raudhah antara mimbar lawan makam Nabi Muhammad. Nang karpet hijau. Wahini hijau dah saalaman. Pintar jua buhannya. Nah, gitu. Bahari kan spesial karpet hijau, itu Raudhah kan. Nah, gitu. Sembahyang. Nabi, ini sembahyang di luar Ka'bah. Ujar Nabi kita, ini adalah dalam Ka'bah. Berarti dalil ulahan Abdul Muttalib lawan urang-urang Mekah, berarti Ka'bah tu baapa? Bahalus. Berarti munnya pian sembahyang, cuma ulun lihat di dalam sejarah itu, posisi Hajar Ismail itu dari dinding Baitullah itu sekitar 1 meter sampai 2 meter, 3 meter. Nah, itu dalam Ka'bah. Jadi munnya pian masuk ke Hijir Ismail lah, munnya masuk ke Hijir Ismail, jangan terlalu dalam. Sembahyang tuh paraki sedikit ke dinding Ka'bahnya. Itu sembahyang dalam Ka'bah ta. Sembahyang dalam Ka'bah ta. Mudahan sampai ke sana, amin. Ya, mudahan ditolongi mengucup Hajar Aswad, mudahan ditolong sembahyang di Hijir Ismail. Apalagi antara dinding Ka'bah itu cari entah berapa meter, ya semeter umpama apiknya atau 2 meter. Nah, sembahyang di situ, kita sembahyang di dalam Ka'bah sudah. Berarti dalil Ka'bah tuh bahalus. Berarti ulahan Ibrahim Ismail ganal dan tinggi. Nah, ketika Nabi kita merebut kota Makkah, Nabi kita berucap, seandainya kada maulah fitnah. Nah, jadi Nabi itu cerdas jua. Seandainya kada maulah fitnah, Ka'bah ni kuhancur. Bangun baasa nang kaya apa bangunan Ibrahim lawan Ismail, nang kaya asal. Ni bahalus, barandah pulang. Cuma ngalih jar Nabi, kalau ku urang bemurtad. Ini kan Islam sudah nah, bagus sudah. Arah seadanya gin, seadanya. Rupanya riwayat ngini didangar ulih sahabat Nabi Muhammad, namanya Abdullah bin Jubair bin Awam. Anu, Abdullah bin Jubair bin Awam itu anaknya Asma, anak ulih Abu Bakar. Nah, dintu, berarti anak kemanakan Siti Aisyah. Ketika jadi gubernur di Makkah, dirumbak sidin jua ai. Sidin mengabulakan pandir Nabi Muhammad. Dirumbak sidin, dihancur Ka'bah tuh. Diulah bangunan nang kaya asal, nang kaya bangunan Nabi Ibrahim. Ketika Yazid bin Muawiyah memimpin, gubernurnya waktu itu dilantik Hajjaj, maka si Hajjaj ini maruntuh Ka'bah pulang. Mengapa? Bangunan asal pulang, nang kaya bahalus tadi, barandah bahalus si Hajjaj tadi. Berlalu masa, ya nang Khalifah Harun Ar-Rasyid. Imam Malik, kayapa nah Ka'bah kita hancur? Kita ulah bangunan nang kaya kahandak Nabi, nang kaya bangunan Ibrahim Ismail. Ujar anu, ujar Harun, anu, ujar Imam Malik, kada usah gin Harun Ar-Rasyid ya. Kaina munnya ikam meninggal, ada raja-raja nang tadudi kena mahancur pulang, aur bahahancuran ja Ka'bah. Kena seikung pamimpin, kena mahancur. Kena datang pulang pamimpin, mahancur pulang. Seikung maumpati lagu Nabi Ismail, seikung maumpati lagu Arab. Jadi Ka'bah tuh kadada lagi kehormatan, aur mahancur Ka'bah aja hidup. Bujur jua. Jadi inilah kecerdasan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kecerdasan Imam Malik. Jadi bangunan nang ada tuh bangunan Hajjaj. Ka'bah nang ada tuh Hajjaj. Nah, dintu. Karena kada dihancur lagi kan? Nah, dintu. Nah, dintu. Jadi nang kita sahid Harun Ar-Rasyid sejaman lawan Imam Malik. Kita lihat sambungannya. Dan di sana ada imam, imam berarti Islam, Ali bin Husain Al-Waqidi. Orang menyambat Ali Al-Waqidi. Jadi ada dokter Nasrani di rumah Khalifah, takumpul lawan imam besar Ali Al-Waqidi. Lalu mendebat itu Nasrani kepada Imam Al-Waqidi dengan katanya bahwasanya di dalam kitabmu, berarti Quran, ada dalil yang menunjukkan bahwa Isa itu juzu dari Allah dan kidam jua. Berarti Isa tu wajar jadi Tuhan. Mengapa jadi Isa tu jadi Tuhan? Karena Isa itu di dalam kitab Quran itu adalah juzunya Tuhan. Berarti munnya juzu berarti hukum Tuhan. Rupanya Nasrani ini membacai jua ke Quran. Membacai jua. Cuma membacai itu membacai kada maimani kada. Banyak kalo ta, napa ngarannya istilahnya ta, anu, memperdalam Al-Quran cuma handak mahancur Islam. Cuma kebanyakannya urang tu munnya mau memperdalam Quran, sekalipun niat mahancur Islam, itu rata-rata urang tu masuk Islam. Rata-rata masuk Islam. Al-Quran ni mukjizat nanya Nabi Muhammad. A'jaza yu'jizu i'jazan fahuwa mu'jizun, mu'jizun, mu'jizani, mu'jizatun. I'jaz tu melemahkan. Jadi urang kafir tu munnya mau handak meubuk-ubuk, merusak-rusak Islam, handak menghancur dengan ayat-ayat Allah, diperdalaminya Quran. Urang tu ujung-ujungnya baru masuk Islam. Nah, masuk Islam, masuk Islam. Quran tu luar biasa. Nah, sambungannya ada. Nangapa jar Qurannya? Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Nah, garisi minhunya tu, minhu. Minhunya tu digarisi. Wa kalimatuhu, bermula kalimat Allah yang melimpar Allah akan itu kalimat, ila Maryam, kepada Maryam, wa ruhun minhu, dan ruh minhu, daripada Allah. Memahami Nasrani kalimat min, garisi min, minhu, min, yang ada pada kalimat ruhun minhu, ruh dari Allah, makna ba'dun atau makna juzu. Nah, di sini sasatnya Nasrani. Nah, jadi salah memaham lah. Salah memaham. Jadi sekali lagi, anu, ilmu itu jangan membacai saurangan. Sekalipun kita mengaku cerdas pintar, mengapa gerang? Kaluku tasalah paham. Oleh karena itu ujar ulama, al ilmu min afwahir rijal khairun minas suhufi. Ilmu datang di muntung guru. Ini pian hadir nih mendengarkan ilmu liwat muntung guru. Itu khairun minas suhufi, lebih bagus daripada nukar kitab. Nih nukar kitab, nih fotokopi kitab nih, bacai saurangan. Apa tabagus nang hadir di sini? Sekalipun kada bakitab, apalagi umpat manukar kitab, mamayukan kitab pulang. Nah, gitu. Jadi umpat nukar, bacai saurangan, kada belajar, itu bahaya ta. Bahaya. Mengapa gerang? Kaluku sasat, kaluku tasalah paham, hati-hati, hati-hati banget. Gitu. Ada habaib, ada urang alim, bulan Ramadan, musafir, singgah di lorong Habib nih. Habibnya alim, singgah di lorong, umpat bebuka maghrib bulan Ramadan. Jadi waktu itu sidin dapat nasi sepiring, cuma dapat anak ayam dua ikung. Anak ayam, anak ayam. Itihi nang lain sama anak ayam jua. Lain walut, lain. Tu gulu bahabis. Nah, itu anak ayam. Jadi jar Habib, "Oh, anak ayam nih." "Inggih, Bib ai, kami di sini hari-hari berbuka puasa lawan anak ayam." "Hah? Hari-hari, 30 hari, 30 hari anak ayam?" "Mengapa gerang jadi anak ayam?" "Anu, kami bahari ada bisi guru, meninggal sudah sidin. Jadi tetuhaan kami ini sidin ada bisi hadis. Kami meumpati sunnah." "Napa gerang?" "Karena bacaannya lissaimi farhatan." Parkhatan itu di dalam kitab kamus dua ikung anak burung. Rupanya huruf H itu dimakan gagat lalu betitik. Aturannya kan lissaimi farhatan, ha puang. Lissaimi farhatani, bagi urang puasa tu dua kegembiraan. Rupanya ha itu betitik dimakan gagat. Lalu bacaannya lissaimi farkhatan. Farkhatan itu artinya dua ikung anak ayam. Cucuk bebuka puasa anak ayam pang hari-hari. Nah, itu gurunya itu akibat membacai saurang. Hadis tu jangan baca saurang, belajar. Belajar tafsir tu jangan baca saurang, belajar. Apalagi ilmu katuhanan. Durrun Nafis baca saurang. Hati-hati banget. Itu ada di Hulu Sungai. Durrun Nafis bemalam-malaman membaca. Gila jadinya. Stres. Kada mampunya. Dinta. Jadi jar urang, jar kawan wasil sidin jar. Wasil apa? Wasil gilanya. Dinta. Jadi jangan, nang nyaman ni belajar sambil nah belajar, belajar. Kita munnya baca saurangan, satu bisa kada paham, dua rasa paham, ternyata rasa paham tu salah paham. Jadi jangan maandalakan utak. Nang langkar itu umpat mangaji lawan guru. Al ilmu min afwahir rijal khairun minas suhufi. Ilmu nang datang di muntung guru, gurunya ahli sunnah lah, itu khairun minas suhufi, lebih bagus daripada membacai saurangan. Itu nang langkar. Mamaham Nasrani, min tadi ada kalimat ruhun minhu makna ba'dun atau juz'un. Nah, ini sasatnya. Lalu membaca Imam Al-Waqidi, ujar Imam Waqidi, salah pian, salah pian, pian salah paham. Pian munnya mamadahakan Isa itu Tuhan, mamaham ruhun minhu. Minnya litab'id. Ya kah? Minnya makna ba'dun. Pian salah paham. Lalu membaca Imam Al-Waqidi akan ayat, "Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard." Dan menundukkan bagi kamu ma makhluk nang ada di langit, wa ma dan makhluk fil ardi di bumi, jami'an sabarataan, minhu, garisi minhu. Ada kalo minhu jua. Artinya, dan memudahkan Allah untuk kamu apa-apa yang ada di langit dan yang ada di bumi, semuanya dari Allah. Berarti pahamannya, munnya ikam mamaham Isa itu Tuhan, karena di Quran ada ruhun minhu, sedangkan langit, bumi, matahari. Matahari dari mana? Dari Tuhan. Bumi, bumi dari Tuhan, sunyaan ai dari Tuhan. Berarti munnya dari Tuhan seberataan, berarti matahari Tuhan. Ya kah? Kucing Tuhan. Karena sunyaan ni kita dari Tuhan. Qul kullun min indillah. Sunyaan datang dari Tuhan. Berarti kebanyakan Tuhan. Kada mau Isa haja di Tuhan. Tuhan akan nang lain jua. Nangapa tu kalah pandir, kalah debat. Nah, seperti nah apa tadi? Lalu katanya lagi, apabila kamu memaham seperti tadi, maka seluruh makhluk juzu dari Allah dan kidam jua. Maka terdiamlah dan masuk Islamlah Nasrani itu. Nah, nang Kristen tadi masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Han, kacardasan Imam Ali Al-Waqidi maulah doktor Kristen masuk Islam. Jadi sekali lagi, jangan mamaham saurangan sekalipun cerdas, belajar lawan urang alim. Perhatian. Perhatian. Jangan ikut iktikad yang mengkadimkan nur Nabi Muhammad. Hati-hati. Hati-hati banar. Sekali lagi, sekali lagi. Perhatian. Perhatian tuh hati-hati. Nya hati ini rawan kecelakaan. Hati ini, nah, hati ini rawan banget kaca. Hati ini kan nya memudah berbulak-balik pang. Hari ini kan rajin beribadah, isuk belum tentu rajin beribadah. Jadi hati ini rawan banget, rawan kemasukan saitan, rawan, nah, rawan. Pintar. Jadi oleh karena itu sesuatu yang rawan disebut hati. Maka disebut hati-hati. Nah, bisa bujur. Pintar. Jadi hati-hati. Karena hati itu rawan, rawan berubah. Pintar. Satu Ramadan, bebinian tuh beucap ka laki abahnya, "Pon, tahun ini kita baju hanyar lah." Ujar nang laki, "Kada saku dingai." Menangis bini. Pada 39 hari lagi raya, kasungsungan betakun ha baju hanyar. Pintu. Dan kedua kasungsungan menangis. Hati manusia tuh bisa berbulak-balik, berubah-ubah. Sekalinya 2 hari sebelum raya, "Ding, kita ke pasaran, ding." Napa, Kak? Punya iringi ha. Ke pasar. Nah, pilih, ding, kerudung mana, baju mana. Nah, semalam, Kak, pian bepadah awal Ramadan kada baju raya. Kada tahu ding ai nah, hati berubah. Nah, jadi ingatakan ding lah, jangan kasungsungan nangis. Hati manusia bisa berubah. Hari ini kada, isuk bisa iih. Hari ini iih, besok bisa kada. Hidup jangan kasungsungan sakit hati. Mudahan paham, insya Allah. Jadi hati manusia itu bisa berubah. Nah, jadi ulun ulang, jangan ikut iktikad yang mengkadimkan Nur Muhammad. Nya biasanya nang mau mengkadimkan Nur Muhammad tuh tiring ha, itu biasanya buhan kebatinan, bubuhan Jabariyah nang bisa beampih sembahyang. Ini ada aja nang maumpati nang kaya ini nah. Gitu. Lalaki bebinian gitu nah. Ada nang betetangah malaman belelejaran. Anu umpat betakun ulun, kita ni mau umpati Nabi Muhammad kah atau mau umpati guru nang sasat kah? Nabi Muhammad tuh sembahyang tahajud bangkak batis sidin, kada pernah meninggal tahajud. Bangkak batis. Lalu ada mau umpati aliran pengajian ilmu kebatinan. Nya ada nang lucunya tuh, ada nang maumpati. Nabi palsu haja ada haja umatnya. Nabi palsu tuh. Kan? Cuma itu pang sudah. Itu pang sudah. Ya, barangkali ta'asub, kalimpatan cinta tuh ta'asub ngarannya. Jadi nang biar dipadahkan Moe sasat. Itu lagi nya baucap Moe itu ja ahli zahir, ahli fikih. Nya dasarnya jar ahli zahir tuh menyalahkan batin. Dasar salah dimapa? Betetangah malaman belajar. Gurunya ni pintar, ingatakan lah jar, ni ceramahku ni jangan dikisahkan ka urang. Kena urang menyalahakan, nya dasar salah. Dimapa? Mun bini kita tuh halal tuh bini kita, halal kita. Kamana kah membawa kita, kada, apa yang ditakutanakan? Dasar bini urang dibawa. Jangan dikisahkan lah, nyata ai bini urang. Ilmu tuh dasar sasat. Lalu beucap lawan murid, jangan dikisahakan lah, kena kita disalahakan urang. Dasar salah dimapa? Nah, gitu. Itu aja jaga, jaga banget, jaga banget, jaga banget. Jangan sampai umpat mengkadimkan nur Nabi Muhammad. Karena itu bukan iktikad ahli sunnah wal jamaah, melainkan iktikad falsafah, lagi bid'ah. Buka kitab Warakat. Kitab Warakat karangan Imam Al-Harmain, gurunya Imam Al-Ghazali. Mun ada urang mengkadimkan Nur Muhammad atau mengkadimkan alam, inya munnya mau Nur Muhammad kadim, nang lain tuh kadim. Kan seberataan dari nur. Bintang. Jangan Nur Muhammad jar, unda gin kadim jar. Nah, mulai dah tak. Jangan unda jar, nih mikrofon ni gin kadim jar. Nah, dinta. Acan kadim jar. Padahal acan tuh hancur di cacapan. Kadim jua nya menyambat. Nah, dinta. Hati-hati banar, hati-hati banar. Itu bubuhan falsafah. Ujar Imam Harmain, itu jahilnya murakkab. Nya ada jahil basit. Basit tuh salapis. Ada jahil murakkab. Murakkab tuh dua lapis. Berarti bungul banar. Murakkab ngarannya, jahil murakkab. Kalau jahil basit tuh kan saikit aja jahilnya. Nah, gitu. Jadi siapa yang mengkadimkan Nur Muhammad atau mengkadimkan diri atau mengkadimkan langit bumi alam ini, urang itu ujar Imam Harmain, gurunya Imam Ghazali, urang itu jahil murakab, keluar dari ahli sunnah wal jamaah. Biasanya pulang urang nang mengkadimakan ni bajajagauan, tahan tungkih, nya kan kadim, tahan timpas. Hati-hati, hati-hati. Apa pulang umpat di situ dasar bujur tahan tungkih pulang. Han. Hati-hati banget. Pian biar bejejak di banyu gurunya, mengancing lawang lawan jeriji aja sidin nah. Itu nah. Anu takancing lawang. Jangan umpat. Jangan umpat. Itu namanya istidraj. Hati-hati. Dan sungguh jelas dalil Nur Muhammad tiada qadim. Ya kah? Baik dalil nakal, nakal tu Quran hadis, atau dalil akal. Bahkan ijma ulama. Quran hadis, akal, ijma ulama menunjukakan Nur Muhammad itu kada qadim. Dinta. Di hulu sungai, nggih, atau di daerah lain, itu nih ada nang sampai bepisahan gara-gara ini. Laki bini bepisahan, abah lawan anak kada barawaan, kakak lawan ading sama, gara-gara saikung mengkadimkan Nur Muhammad, saikung Nur Muhammad kada kadim. Hati-hati banar ngini. Inta. Cuma nang lucu tu ada pulang kejadian. Ikam ni bahual Nur Muhammad kadim, saikung kada kadim. Kalau kami berpendapat Nur Muhammad tu kadada. Nah, itu parah lagi. Kalau kam saikung kadim, saikung kada kadim kan berarti Nur Muhammad tu masih ada. Nya ada jua urang kada percaya lawan Nur Muhammad itu bid'ah, itu khurafat, itu kada bujur. Padahal hadisnya ada. Nah, gitu. Coba kita lihat. Riwayat daripada Jabir. Berarti hadis kada? Jabir, Jabir, Jabir bin Abdullah. Intan. Amalan Waqiah, surah Waqiah itu kan Jabir tuh. Jabir bin Abdullah. Karena Abdullah itu meninggal ketika perang Badar. Ketika perang Badar, perang Badar ke perang Uhud, ke punya salah satu dua itu, Abdullah itu meninggal. Nah, si Abdullah ini banyak diisi anak bebinian. Ya nang Jabir tu pian kawin lawan balu. Jabir, kam kawin kah? Jar Nabi Muhammad, inggih Nabi. Napa maambil balu? Urang ambil bujang. Karena bujang itu inya menggayai ikam, ikam menggayai inya. Ujar kawan, kapuk tahambur. Ya nang mintuha menjahitakan bantal ta. Napa inya begegayaan? Dinta nya bujang tu dinta kala. Inya menggayai ikam, ikam menggayai inya. Nah, dinta. Ngapa ikam anu Nabi ai, ulun jadi maambil balu ni kada papa ai. Ulun bisi ading bebinian nah banyak. Jadi maambil balu ni bepangalaman sudah menggaduh. Jadi kawa menggaduh. Munnya maambil bujang habis bakalahi bini lawan ading. Berebut mainan. Pintar jua Jabir tu lah. Nah, gitu. Jabir, Jabir, Jabir. Ujar Jabir, ujar Nabi nih, "Ya Jabir, innallaha khalaqa qablal asya nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih." Ada kalau min, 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 garisi min tuh. Ini munnya salah paham jadi Nasrani tadi. Mengkadimakan nur Nabi Muhammad sebagaimana doktor Nasrani mengkadimkan Nabi Isa. Mengkadimkan Nabi Isa. Nih hati-hati nih, ini panting banget nih, panting banget. Ya nang mudah kan, Muhammad itu iya Allah, Allah itu iya Muhammad. Nah, mirip lawan Isa iya Allah, Allah iya Isa sudah. Ini ada aliran nang aliran ini Islam, Islam. Cuma Islamnya keluar dari ahli sunnah wal jamaah. Sekali lagi, mun ada urang pengajian lah, kebatinan, ketuhanan, tauhid, makrifah, guru itu mengkadimkan nur Nabi Muhammad. Pasan ulun, kada usah gin mengaji situ lagi. Kada usah gin mengaji. Sasat. Sasat. Sasat, Pak. Itu sudah mirip lawan urang Nasrani. Kena ujung-ujungnya menuhanakan Nabi Muhammad. Ya kalo? Nah, dintu tu. Ya, nang Abah Guru Sekumpul, jar Abah Guru Sekumpul, munnya manukar kaligrafi. Nih, ulun pasan sabarataan nih. Liwat ceramah Abah Guru, ujar sidin, napa yo? Munnya manukar kaligrafi, jangan Allah tunggal, Muhammad tunggal. Cari kaligrafi itu nang Allah Jalla wa Azza. Biar halus tulisannya, atau Jalla Jalaluh. Muhammad Rasulullah. Biar halus Rasulullah. Jangan Muhammad tunggal, Allah tunggal. Kaina diulahnya mubtada habar. Bermula Allah yaitu Muhammad. Yang hebatnya lagi nang bebuhan nang aliran sasat itu, tulisan tuh dipalingnya. Kalau kita kan biasanya Allah di situ. Nah, ini, nah, tuh Allah tunggal. Nah. Ayo kita ganti kah? Oi, panitia masigit. Ini kan Allah tunggal, nah. Nah, Allah tunggal, mana Muhammadnya, mana? Nah. Ini langsung menyinggung masigit nih. Anu, jar Abah Guru, nang langkar tuh jangan Allah tunggal, batulisan Jalla Jalaluh, batulisan Rasulullah. Kaina diulahnya mubtada habar, bermula Allah yaitu Muhammad. Allah tuh lain Muhammad, Muhammad Muhammad, Allah Allah. Mudahan paham. Inta. Yang hebatnya lagi bubuhan aliran sasat itu, tulisan di dinding rumah bubuhannya itu, kalimat Muhammad tuh andaknya di situ. Allah itu andaknya di situ. Kalau ini kan masih bagus nih. Ya kalo, itu Muhammad tuh dihurupakannya. Berarti sama itu, bermula Muhammad, iya Allah. Hebat lagi tuh. Itu namanya taraki, naik. Kalau ini kan tanazul, turun. Bermula Allah tuh ya Muhammad, kan turun. Rupanya jadi preman. Polisi cuma baju jaket. Sebenarnya polisi jua. Dinta preman ngarannya. Ha, dinta. Anu, Allah menjelma ke Nabi Isa, maka Isa itu adalah Tuhan. Allah menjelma ke Muhammad, sebenarnya Muhammad itu Tuhan. Sasat. Sasat. Sasat, Bang. Sasat. Jadi jaga-jaga banget, jaga banar, jaga banar, jaga banar. Dinta. Kata Rasulullah, wahai Jabir, bahwasanya Allah telah menjadikan nurnya Nabi Muhammad sebelum sesuatu. Jikalau nur Muhammad kadim, maka nur Muhammad tiada awal, kadada dijadikan. Ternyata nur Muhammad dijadikan ada awal, kan awalu makhlukin baraza fil alam nuru Muhammadin. Awal-awal makhluk. Berarti Nabi Muhammad adalah, Nur Muhammad adalah awal. Munnya awal berarti hudus. Karena kadim itu kadada awal. Nah, dinta. Berarti Nur Muhammad tiada qadim. Sekali lagi, Nur Muhammad kada qadim. Mun ada urang mengkadimkan Nur Muhammad berarti sasat. Ulun ulang. Kesimpulan subuh ini belajar. Satu, jangan umpat urang yang meniadaakan nur Nabi Muhammad. Nya ada urang kada percaya lawan nur Nabi Muhammad. Jadi jangan umpat lawan urang menafikan nur Nabi Muhammad. Kita percaya lawan adanya nur Nabi Muhammad. Satu. Yang kedua, jangan meumpati urang nang maadaakan nur Muhammad, cuma mamadahakan nur Muhammad itu qadim. Jadi kita ini di tengah, percaya dengan nurnya Nabi Muhammad ada. Yang kedua, nur Muhammad itu kada qadim. Mudahan paham, insya Allah. Mudahan iktikad kita selamat dunia akhirat, amin. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah behaji. Mudahan beisi anak cucu salih salihah. Yang paling penting nah, mudahan mati husnul khatimah. Kadada hutang lawan makhluk, kadada hutang lawan Tuhan. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi ajma'in. Allahumma ja'alna ya Allah wa dzurriyyatana min ibadika shalihin wa min auliyaika muttaqin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma tawwil a'marana wa sihat ajsadana wa ahsin a'malana wa nawwir qulubana wa yassir umurana wa yassir arzaqana. Yassir lana ya Allah wa li walidina wa li auladina wa li atba'ina wa li jiranina ziyarah Makkah wal Madinah bi barakati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati man nusiba ilaihi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah.